Saludos señores, sean bienvenidos una vez más al canal de Olvera Garage. En esta ocasión traemos una 2014 Silverado con el 5.3. Queja del cliente: le prendió la luz del antiderrapante, el check, y dice que le flashaba el check. Lo que es lógico que un misfire. Ya tenemos el escáner conectado y vamos hacia ahí adelante. Le están dando la camioneta. Vamos a seguir enfrente. Aquí estoy grabando la pantalla y aquí en el cilindro número 6 es donde tenemos los misfires o más misfires. Aquí me adelanté un poco y aquí está el número de cilindro, el número 6, que sería el lado derecho. Aquí nos está dando los misfires. Recordemos que estas camionetas tienen el sistema que desactiva 4 cilindros y te lo hace, es de 8 cilindros y te lo hacen 4 cuando vas manejando en la carretera para ahorrar gasolina. No me acuerdo exactamente cómo va el número el orden de esos, pero el número 6 sí me acuerdo que está entre los que desactivan. Eso podría ser un problema mecánico de que el lifter se está quedando atorado o ya se va a quedar colapsado. Podría ser eso, puede ser inyector, podría ser bujía, bobina, cable, no lo sé, pero hay que tener en cuenta el sistema que desactiva 4 cilindros. Y como les digo, el número 6 está entre uno de ellos. Déjenlo busco para demostrarles eso. Ok, como les digo, aquí ya tengo la información. Ahorita se las muestro. Dice que para proveer una economía máxima en el rendimiento de gasolina, cuando manejas en condiciones que le pisas hacia el motor comanda desactivación del sistema o activación. Se activa el sistema y desactiva el cilindro 1, 7, 6 y 4, lo que yo les mencionaba anteriormente, que el cilindro 6 está entre esos y se convierte en un motor B4 o en modo B4. Dice que del motor opera en 8 cilindros en modo normal, pero esa es una estrategia. Y aquí están las tablas o lo que debe de presentar para que se active ese sistema. Como yo les decía, el motor puede desactivar 4 cilindros y donde nos está presentando los misfires es en el número 6. El número 6 podría ser problema mecánico, o sea, no hay que descartarlo. Aquí, como lo podemos ver, aquí tenemos 14 misfires. ¿Sale? Dejen, los pongo por acá. Y así en simple vista vamos a ver si es algo ¿cómo se llama? Simple, como alguna bujía que esté brincando corriente, un cable,
Ay, disculpen si les estaba yo estorbando. Ajaja. Creo que esta reparación va a ser algo sencillo. Ahorita les muestro por qué. Has your problem, lady. Permítanme. Lo vamos a hacer a la vieja escuela. Quizás ya lo escucharon ahí cómo se oye. Nunca pongan esto a una tierra, pero nunca lo pongan a la batería. No. Dejen, los pongo por acá. Y pienso que ahí escuchan. Disculpen. Como le haré para que lo vean. Déjenlo acomodo aquí, le pongo un zip tie para que ustedes lo vean. Apago una luz y continuamos. Lo vamos a hacer a la vieja escuela, a la vieja confiable. Aquí sí vamos a sacar las técnicas del mecánico legendario. Les voy a poner, yo pienso que por acá. Dejen apagar esta luz. Ahí está mi Tesla. That's your problem, lady. Ahí se siente que falla la camioneta. Ahí les enseñaré la pantalla. Quito mi Tesla, pongo mi Tesla. La quito, la pongo. Aquí estamos aplicando la técnica de la vieja escuela, señores. Yo creo que sí se alcanza a ver cómo arquea. Mi Tesla. Una vez más. Bueno, ahí se ve que está arqueando. La vieja confiable nunca falla. Siempre la vieja confiable. Dejen. Aquí voy a recomendar cables, bujías y bobinas. O es más, permítanme, antes de recomendar todo, vamos a desconectar esa bobina. Todo lo vamos a hacer aquí. Dejen apagar la camioneta. Y vamos a ver si es problema de cable, bujía o bobina. It's your problem, lady. Mira. Se vendrá una lámpara para que vean. It's your problem, lady. Yo no sé cómo andaba jalando esta camioneta así. Money shot. Vamos a recomendar por lo menos esta bobina. Cables de bujías y bujías.
Ups, ahí disculpen. Ya se alcanza a ver el cable y la bujía. So, voy a hablar con mi cliente, recomendar cables, bujías y por lo menos esa bobina. Y a ver qué dice. Si nos autoriza la reparación, continuamos.